TTAADC haphangni recruitment exam ni answer key leak wngmani patimungo paithago recruitment board ni chairman no bini barjani norjakha tei bini statement naharkha police. Tangsalo koktwma thumnairokni swngmungo abo hai hwnwi no phirokmung rwkha ADC ni Chief Executive Officer CK Jamatia. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Borok dopha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Haphango achukmani yagulo obono puila sebok twlangmani amjokmungo answer key leak wngmani bai aswk kotor jwngjalo kwlainani nangkha Tipra Mothani ADC haphang. Patimungno twi ADC haphangni sakao kaisani yagulo kaisa kasui phaikha dalbidal kok silsamung. Patimungo tabuksa koktisalo Rajakhor Agulini advisor Chomoni amchaini khoroksa xerox dukan rwnaino arrest khlaimani police. Bini mung Choyon Saha. Phiyaba xerox phalnokni nokphang romjakmani yagulo mairum khoknaino romyawi gunda khoknaino se arrest khlaijak sio hwnwi tisajakmani kok silsamung. Aboni yagulo tangsalo haino hai o patimungo kwrwngjak tei khoroksa siklano arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Bini mung Amit Debbarma. Tangsal diporo Gulagati amchaini bono arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Paithago Agartala West thanani yago yapharwi rwkha bono Bishalgarh thanani police. Patimungno twi IPFT ni bwkhaktwi kok silsamung tisajakha TTAADC haphangni recruitment scheme o kwrwngjak sak baithangni recruitment board ni chairman. Koror koror rangni o keso kerongno soi kubui buj thumjakmung wngya hwnkhe kotor choba ongkhornai IPFT. Tangsal diporo kaisa kokthum panda khlai abo hai hwnwi no damrokmung rwmani IPFT ni haste tangphang Sopon Debbarma. Aboni yagulo tangsal sarigo patimungno twi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi kha hamya wngjak lukurokno kha methepnani chaitokha ADC ni Chief Executive Officer CK Jamatia. Bo sakha TTAADC haphangni recruitment exam ni answer key leak wngmani patimungo paithago recruitment board ni chairman no bini barjani norjakha tei bini statement naharkha police hwnwi. Recruitment board chairman theke chwng replace khlai rinai. Hwnkhe chief legal advisor theke chwng bono sorok rwnai de sorok rwya bono chwng poroborti somoio chwng competent authority bai salaiwi chwng siddhanto nanai. Tabuksa jora tei je immediate action namani yagulo khorok bwswkno arrest khlaijakha? Interrogation to khlaijakha bes koyekjona. Even chini chief legal advisor totha recruitment board ni chairman ni theke bo police statement nakha. Hwnkhe tei khoroksa to arrest khlaijakha. Tei further police teibo investigation khlai tongo. ADC haphangni staff rokno kebono poito chayani bagwino office ni phataro eba xerox center o copy khlainani bagwi rwjakmani hwnwi phirokmung rwkha recruitment board ni chairman Datta Mohan Jamatia. Asole chini to o porikha ni age bo tei koyekta porikha wngkha do. O porikha aphuru board rok salaijak, karon chini ADC o ang oro jokhon ADC phaimani pore, ekta bo wngkha oroni o kuno ekta file, keo ni transfer ni file, keo ni obo file je arambo wngkhe obo authority ni siddhanto wngya kho sanai si sabono sabono biyang bodli khainani obo proposal wngkha, abo si xerox khe si ono jaga thang paio. Oro ain tongo, Right to Information Act bai si dorkhas rwi mannago. Ar tasara unauthorized borok rok kuno leak khaimaya. Oro ADC o haino leak wng thango. Abono twi meeting wngkha, oro chief, oro executive committee rok bo meeting wngkha, tarpore ekta order issue khaijak kha, jodi kuno kormochari kuno file ni ba information rok leak khaila hwnkhlai, borokni sasti wngnai, criminal law bo tongo, departmental proceedings bo mano hi rwjak. Hinkhe tei sara oro je kuno somoi bo oi je jei matro dorkhasto rwkha, oro onek kormochari ni bwsa bwtwi haino baksa buksu saphaio, ani bwsa chakri bo interview rwnai, omok rwnai, omok rwnai, haino kwbangma oro ni o staff bisingo phaio. Hinkhe chwng salaikha, omo oro khaina hwnkhlai oro to haino obo joga khichiri oro onek vested interest tongo. Hani bagwi si mane oro proshno no obo khaina hwnkhlai bibhinno leak wng thangmano. Abo hani bagwi si oro khaijak. Tei kaisa khe je chwng kaisa porikha nakha, chwng porikha khata naikha, mane examiner bai khata naikha, khata nai result wngnani age si, ha, ano chief executive member sakha, omo nironi khata naimani umuk roll number ba ano sai tongo, bo aswk mankha hi. Tamo khe samikha, ang oro board rok bai salai sakha, omo sabo sabo bo clerk rok bomo tabulation khai, nahodi sakha, dekho ang khobordar, nirok sabo bwswk number makha, fail de wngkha, pass de mankha, nirok tamo tamo result royani age nirok number buino sai roho. Onno jaga thangwi tongo. Bwswk number makha, fail wngkha, baksa khe pass wngkha, baksa khe ang to pass wngkha ble, hinwi sai tongkho. Are result se rwya khe tamo pass wngkha saiman, hinkhe haino oroni system ta leak wng thango. Ei rokom chinta khai se abo chwng oroni baire ma twlang sinai, ebong jekhene bo daitto nakha ba ang o dogano bo khaiya, ani nok alada tongo, oro khainai total security roino bo gosaka je na ang khaisinai. Hayung se bono rwjagwi se obo wngse. Kintu bo je answer key no boni abo theke thangkha, bo de khaikha, na boni aro to, boni aro ni theke thango, bo nije khaikha, othoba boni nogo ei je ang to 6-7 ghonta office o phai tongkha. O bisingo boni aro kebo thangkha, oroni theke violent thangkha. Tak je porikha wngnai, abo notun proshno bai mangnai. Ebong tobe omo khub, mane, khub risk ni kam. Abo kisa biswas khaiya khe bo wngya ble. Biswas khai bo, bo to jehetu proshno potro, to bo to kuno bo kwrwi, kuno complain kwrwi khe khai tongma ba. Bono je abo answer key no print khainani mang rojak kha ta. Oro jaga no kisa pher thangkha. Abo ang nai ni mani oro boni aro hoito bo, naile boni aro sabo tangba, boni aro kebo de phaikha. Oroni theke no leak wng, kuno tei abo nungya. Karon ang to chairman, ang to omo khainani kok ya. Ang nije chairman wng tamo khe buino rogwi porikha bondo khainai ba, omo to ani discredit wng thangkhe. Proshno abo ta police to case wngkha, tarpore salaikha, case to chwng miliya, ang jotono case khairokha, abo sabo sabo type khaikha, sabo sabo xerox, abono, abo print khaikha, aborok joto chwng khairokha. Sir, thaisingo ang kaisa question khaimani aboni kiphilmung tak phano manya kha. Je jagao exam paimani 3-4 din ni yagulo se answer sheet print khaijago. Amo bo examiner rokno rwnani bagwi, je paper check khainai rokno rwnani bagwi. Hwnkhe o case o hwnkha hwnkhe tamoni bagwi puila answer sheet no omo hai khe print khaijak? Nang chwng khe chini guideline chwng rokha. Joto center in charge rokno, oborokno rokha, center in charge no je jekhane porikha wngnai, oro chwng already guideline rokha. Nirok joto satro no sai rodi, bo porikha wngmani porer din, mane 2 din bisingo, mane porer dino ba porer din bisingo no nirok je porikha rwmani answer key nirok TTAADC ni website o manai. Hai borokno declare khai rwdi, chwng guideline issue khai rwkha. Generally porikha wngmani sariono ba porer dinono abo answer key upload khaijago. TPC o khaijago, karon ang to High Court o tongphuru nakha, chwng High Court o bo haino answer key hakheno porer dinono upload khai rwo. Hwnkhe sir, oro TTAADC ni website o se jodi no answer sheet publish khainai hwnkha hwnkhe o jaga to kwbangma bo khaina nangya. 10 ta hoito 20 ta khaikhe nang thango, hwnkhe abo salsa bai samung wng thango. Hwnkhe abo lukurokni swngmung, abo ani sak sakni swngmung ya. Na, thik ase. Kwbangma candidate rok kwbangma no competitive exam rwi phaio. Obo hai case kaisa phano nukya kho. Hwnkhe tamni bagwi o jaga hwnkhe puila bongni question khe obono tamni bagwi answer sheet obo hai khe viral wngna nang? Abono to omo, omono unfortunate. O answer key no tamo khe bini aro sokha. Abono to investigation khai karini nango. Abono no karini nango. Sabo, saboni tabok to je viral khainai rok, borokni aro bo saboni aro mankha. O je viral khainai, bo o answer key saboni aro mankha. Boni aro tamo khe sokha. Bo jaga bo, abo to investigation khaikhe bo manthanai ble bo. Hwnkhe thaisingo puila kaisa samani sir nwng Amit Tiprasa hwnwi je viral khainai. Bono hwnkhe tabuk swk jora roda romjak kha. Abo to police tamo khaikhe samiya, tobe je xerox khainai bono to romjak kha hinwi khnao. Hwnkhe tini borok abo court o borok produce khainai. Abo Chayan Saha no ta. Oneke oro ta kok hwnkhe omo jodi proshno leak wng hangkhlai, karon chini o je proshno leak wng hangkhlai chini ADC ni staff, recruitment board rok, oro kintu chini aro Agartala residential office khaijak kha. Ha? Chini recruitment board, chini ADC ni oroni je kam khainai rok, head clerk rok, obo rok selected panch soi jon, jara obo ya, o proshno jeta packet khaijak. Chayan Saha ni kam, Chayan Saha no chwng kham rwi rogo, oro aswk dai rodi, bo clip khai rogo bo. Hingke o clip khai rogo, chini ADC ni staff rokni aro khe clip khaijak phaio. Bono borok sajago gujugui, bo school o bwswk packet hanai bono omo khai, obo khaijak. Agartala ni khaijak tongo, secretly khaijak tongo. Abo jeta khaimani chwng khe jate secrecy maintain khainani manwi se. Abo to romdi hoito tabuk bulung thangwi se hoito hai wngya khe wngkhamung. Abo to chwng to, ang to saimaya. Hai khe to ang to o 7 tarik phaio, obo answer key no print khaiyagoi. Ang hoito 9 tarik phano, abo 9 tarik robbar, ar 8 tarik bo robbar hinsi ang khai pai jalango. Omo khai packet dai nogo klang thang khe, omo agok thangmani ble. Karon ang to o porikha ni dino ang oro roi ma rwnai oro ni obono upload khai rwdi. Ang to 10 tarikh o phaikhe se khainai, hingke 10 tarikh o ready khe loge loge. Omo nirok samano, omono tamo answer key no ba nwng oro o ADC o khai philiya ba hingke. Answer key to khaila ang to nije xerox khaimaya, keno keno ma rwnai, hingke oro nukjaknai, ektu secrecy maintain khainani bagwi khaithani o si ayang. Answer key khe kang bwswk nang sir abo? Ek pata si, ek pata. 1 theke 100 jora. Sir, tabuk to kwbangma obijok wngwi tongo, nono mangwi board ni kaisa chairman wngwi. Khe obijok je khainai bono abo twi nwng tamo kok sanai kwcharnai tabuk to? Karon abo tamo sanani ba, borok oneke onek rokom proshno tongo. Ha, abo to nirok jara jara tisanai nirok je uansukmani khai khana, hoito nirok kha khana, omo ba borok hamya, omo rang chakha, omo phalkha, obo to proshno ya. Abo ang tamkhe phalnai ma, phala hwnkhe to je phaljaknai bai manai rok borok to ta complain khai mano, ang hakhe rwkha, abo khaikha, bono aro mankha, bono hakhe rang rwkha, abo to proshno kwrwi bwle omo. Ang to sara jibon eto bosor chakri khai phaikha, ang court o tongphuru interview nakha, High Court tongphuru interview nakha, eno proshno kwrwi. Amo to mane oneke borok hoito khagai sakna ta. Ang sanani naimani hwnkhlai, bobishoto porikha wngnai, je porikha tak notun, ang to tabok, ang aphuru bo rojak phuru se ang muchung ya, ang ong sajak amo ase kothin kaj, obo rok onek jamela, karon omo hai nangwi ma tongnai, ang horo pondo onek din horo thumaya, proshno xerox khai tongphuru haino mano, haino khub nojor narwk ma tongo. Tabok je phainai rok, ei je tak notun proshno khainai, notun proshno no jodi haino borok print khai porikha ni mang, tak notun board rok abo businai, busi omo koto dane koto chal. Omo oro ADC ni borok no obisas ni kok ya, ADC o khaina hangkla, oro joto interest party, oro ang saimano ADC ni onek officer ni bwsala rok, onek staff ni bwsala rok, oro attiyo swajon porikha mangno porikha thimang ang khnao. Kaje oro jaga o haino horo xerox khaiwi ekbare kuchuk khe dam khe kwlang thang, tala rwi kwlang khe, o tala nok je swbaiwi haino bo kwlang thang yang nai. Abo jekono chairman ma khe saimanai. Ang to chairman wngwi ang kha kha kha. Omo hakhe jekono somoi obo khokjak thangmano. Guruttopurno manwi se khokjak thangna hwnkhlai, proshno oro ni kaisa twlang thangna hwnwi to saimanglak. Xerox khai oro dam khaimani no jodi twlangwi khok thangna hwnkhlai, abo kirimani kok si. Omo secrecy no bahai khe maintain khainai, sabo bahai khe khai, onek somoi onek bhabe ma khai. Hani mang se khaijago. Omo office o tamo khaiya, oro tamo dogano khaiya, dogano kuno somoi khaijaya, omo dogano chwng khaiya. O dogani borok bai contact wngkha, bo boni nogo bo sama bai si, ani alada abo tongo hi, secret ani room duita abo tongo, CC camera so hi se, chwng oro bono rwo. Sir, ani paithago kaisa lukurokni twino kaisa question. O je sub JDO ni exam wngnani, aboni swkang je officially center publishing AC ni amo khe bahai khe viral wngkha tei omo bo da thangnai je Khumpui school ni jotto kisu puila ni simi no viral wng tongmani publicly, abo hai khe obo bo da wng thangnai. Tamo viral wngma, tamo? Thangnai Khumpui school ni je recruitment ni a case o bo wngkha, sabo sabo bo center o kwlai kha, abo puila no publishing thango, officially publishing yawi Facebook. Duty, duty khlainai rok. Hwnkhe aboni yagulo abo hwnkhe chini chwng ta, chwng recruitment board tamo khaikha. Hwnkhe borok no khe kuno action naharjak ya da? Abo na, abo chwng nukha, abo chwng nukha oro. Oro chwng tamo khaikha, chwng bo school o, chwng abo Rabindra Bhavan o 12 tarik meeting khaikha. Chwng sakha, chwng to bibhinno school ma kha bwle, hwnkhe joto school ni center in charge bono ringkha, hwnkhe oro jara observer wngnai, mane ADC ni officer rok jotono duty kwlaikha, bo bo school o, bo bo sobo kwlaikha, aborokno twi meeting khaikha, aphuru chwng sakha, o school o eto eto porikharthi, hwnkhe boni center in charge bumung ahai, hwnkhe boni abo, boni oro chini observer ADC ni officer ni bumung ei. Abo se chwng abo o ADC o, mane Rabindra Bhavan o meeting phro, aphuru se chwng bono jotono yago rwi rogo. O yago rogo mane se sabo jani khai rokha. Abo chwng nukha, abo omo kichu ya oro o kotojon bo school o porikha wngnai, sabo center in charge, sabo observer, abo aswk se bumung oro tongo. Abo bai omo chwng nukha, nukha chwng, omo kuno viral, omoni kuno meaning obo kwrwi. Jesa phano wngthung TTAADC haphangni recruitment exam ni answer key leak wngmani patimungo ADC haphang eba recruitment board ni chairman Data Mohan Jamatia ni bokhorok sakao boksin jakha tabuk hilik poja. Rajakhor Agulni simi Saljangni kokthum, Chini Khorang.